ulun beserta keluarga dan mungkin beserta jamaah di sini berataan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon ampun maaf lahir dan batin. Mudahan kita semua panjang umur, sehat walafiat, qabul segala hajat. Dan mudah-mudahan yang menyumbang semuanya, Pak Haji Hendra, Pak Haji Dayat, siapa lagi tuh, Haji Datang Sekungnya, banyak yang menyumbang di sini. Pak Haji Alek dan semuaan, mudah-mudahan Allah Ta'ala tambahi rezeki beliau yang halal lagi banyak dan sehat badan, qabul segala hajat dan seluruhnya. Mudah-mudahan dapat barakah dari Rasulullah SAW. Ketiga kah? Berapa ekong? Sekong ke ketiga? Ketiga. Mana ngarang-ngarangnya? Nah, ini belum sama sekali. Ini nyalam yang pertama. Iya. Muhammad Al-Ghazali Hafiz Syuhada. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah astafa Adam wa Nuh wa ala Ibrahim wa ala Imran 'alal 'alamin. Dzurriyyatan ba'daha min ba'din wallahu samii'un 'alim. إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم ما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت ومن عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بالنسبة يا غلام ببركة رسول الله صلى الله عليه وسلم سميتك بما سماك الله تعالى في الأزل محمد الغزالي حفيد شهداء بن شهداء الرحمن بارك الله فيك وجعلك من الفاتحة بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم المغضوب عليهم. Ini lagi. Nah, ini bertambah. Ini kah? Siapa yang ngarinya? Cina kan lain. Pakai Cina A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin Muhammad Bibarakati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya gulam, samaituka ma samakallahu ta'ala fil azal Muhammad Aditya Kim Suhada bin Suhada Rahman. Barakallahu fiikum. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, banyak besi anak nyaman juga. Sini ya, mantap. Bibarakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya gulam, sama itu kami sama Allah Ta'ala fil azal Muhammad Aldiano Kim Suhada bin Suhada Rahman. Barakallah. Al-Fatihah. Ayo sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Al-maghdubi 'alaihim waladdallin. Abahnya ka pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al hadhihi al-asma' mubarakan lahum waj'al bi ta'atika ishtighalahum bi mardika amalahum wa bi talabi 'ilmika qidalahum waqtim bis salati ajalhum. Allahumma rzuqhum rizqan halalan katsiran tayyiban wa barakan fihim. Allahumma ij'alhum minas salihin bi barakati rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratan lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Apa nikah lagi? Belum lagi.
belum lagi. Anak nikah pulang dia. Sama. Alhamdulillah, syukur. Jadi kita alhamdulillah wa syukur bisa berkumpul. Mudahan terusan kita selama haid di kandung badan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min muslimaini yaltaqiyani wa yatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa." Ujar Nabi, tidak ada daripada orang Islam yang berjumpa keduanya, kemudian ia wayatasafahani, kemudian ia bersalaman keduanya, kecuali diampuni dosanya keduanya itu qabla ayyatafarraqa, sebelum ia berpisah keduanya. Jadi kalau bulan Ramadan, bulan puasa ini, apa hari raya ini, disuruh kita halal bi halal, halal mahalalakan, maaf memaafkan. Karena orang memaafkan orang itu lebih hebat lagi. Kita kalau ada orang minta maaf dimaafkan. Sebelum orang minta maaf pun kita harus bersedia dulu memaafkan. Sebab kita kadang gampangan di akhirat tuh urusan gak ngalih benar. Jadi emang kita beredaan habis ridho biridho al-afi anin nas, pemaafan beridoan. Tapi kalau masalah hutang bayari udah kawai itu. Nah, disuruh silaturahmi juga. Silaturahmi disuruh. Silaturahmi itu suatu kebaikan. Di antaranya kebaikan orang bersilaturahmi adalah pertama memanjangkan umur, yang kedua memurahkan rezeki. Jadi diberbanyaki bersilaturahmi, penyambung kasih dan sayang. Jangan kita silaturahmi dikurangi. Silaturahmi itu macam-macam. Ada nang silaturahmi belang ke rumah, ada nang silaturahmi lewat rumah, ada juga mendoakan di rumah silaturahmi juga. Ada tetangga kita doakan di rumah, kita kada pernah belang kepada tetangga itu, tapi kita kada pernah coba salah duanya, didoakan di rumah. Ya Allah, ampuni dosanya ya Allah, kabulkan hajatnya. Itu termasuk silaturahmi juga dengan doa, termasuk juga. Ada orang aulia Allah Ta'ala ini kada pernah berjalan di rumah aja, di kamar aja beribadah, kada tahu masyarakat, dikira orang masyarakat, kada masyarakat, padanya silaturahmi lewat doa, mendoakan orang. Gara-gara sidin maka sekampungan sugih berkat doa sih, doa sidin. Tapi ada juga silaturahmi nang berjalan-jalan kemana-mana. Nah cuma jangan coba silaturahmi pukul 3 malam, melangnya orang pukul 3 orang haratan. Nah jadi elangnya itu mengganggu kestabilitas perjalanan mulai parut sampai ke dada, ya kan? Nah, jadi silaturahmi itu penting. Terima kasih kepada para habaib berataan ya Allah, Habib Muhdar ya Allah, sini mudah-mudahan panjang umur seberataan ya Allah, kabul, mudahan kita kabul berataan. Jadi kita ini dibabanyaki, biarpun di Facebook perang macam-macam, di Facebook perang macam-macam Facebook perang, bubuhan wahabi habis-habisan menghantam bubuhan kita. Guru sekumpul tuh renyak BPD dihantamnya di Facebook. Di Facebook lenyak bubuhannya lenyak menghantam guru, lenyak menghantam bubuhan kita. Orang nang bembulutan dihantamnya habis-habisan. Itu dihantam padakannya bid'ah, syirik, macam-macam. Pendeknya dipadakannya apa-apakah. Nah bubuhan wahabi, tapi nya mau disuruh bahadapan dua nih juga pengencet juga itu bahadapan kedua nya argumentasi bahadapan kedua nih juga. Nah itu jadi itu bubuhan wahabi macam-macam menghantam bubuhan kita nih. Nah bubuhan kita yang dihantamnya nang gawan kita padakannya kada manfaat dipadakannya. Nah jadi ini hati-hati, kita kuatkan barisan kita, ini tetapkan keyakinan, tetapkan sekali berselawat tetap berselawat,
Sekali kita mahabbah kepada Nabi, kita terusan mahabbah kepada Nabi. Sekali bertahlil tetap bertahlil. Nah, kita pokoknya bubuhan Wahabi bila macam-macam, kadosa lagi macam-macam, bila bertakun bila macam-macam, angkat caburakan ke sungai itu rana. Urusan lamas nomor 2 ya kalau macam-macam. Tepan dari pang dulunya punya kada mempan caburakan ke sungai. Ya kalau. Tapi jangan terlalu dalam sungainya. Ya, mati kesian duanya kan. Makanya kumandra. Ya kan. Apa orang pemulutan di macam-macam itu ada lagi nang pinangeri lagi. Memadahkan itu ini perang di perang dunia maya nih. Dipadahkannya guru mama Nabi itu masuk neraka. Abah Nabi mau ya bubuhnya bahan tuh perangan aja, perang dingin menyakitkan juga itu. Makanya doakan ulun mudah-mudahan kita bisa mengolah stasiun televisi, mudahan kita bisa mengolah stasiun televisi biar aja orang medakan Guru Udin tuh ria, padahal kan biar aja sombong, takabur, biar aja orang menyambat. Niat innamal a'malu binniat. Yang penting niat kita apa? Niat kita kada mun kita kada memanfaatkan stasiun-stasiun itu atau media-media itu kada kita memanfaatkan bubuhan Wahabi, wak-waknya memanfaatkan itu. Berapa suatu jerumus bubuhan pemuda-pemudi nang terjerumus tadinya bau bertahlil, bau berselawatan, mau memuji Nabi. Wah ini kadang mau lagi bubuhan pejabat tadinya mau berselawat, banyak juga bubuhan pejabat nang masuk Wahabi. Bubuhan kantor banyak juga. Diharunya sudahnya di fakultas itu. Fakultas sudah itu diharunya di mana di mana fakultas pengarang itu di bubuhan apa tuh? Nah itu sudah tuh di kampus-kampus dimasukinya sudah. Maka orangnya kayak alim kah? Membaca Quran aja kada beres, membaca Fatihah aja kada beres. Buku katia buku begal kutu buku nyatanya kutu binatang kutu itu. Ini kutu buku aja bapak jadi binatang buku. Mun kutu buku tuh kan bakal kutu tuh orang manusia buku. Nah ini bakal mun kutu buku itu jadi kutu buku di kampus tuh jadi kutu. Ada pertanyaan, apa nang makan di kepala, apa nang minum di kepala, ada nang guring di kepala, apa itu? Ya kutu. Kutu tuh makannya di kepala, minumnya di kepala. Nah, kutu buku, hakunnya bagai kutu buku, kutu peler. Malih, mau ada kita nih nah, nih. Aku nih, mumpung kita banyak jemaah kita di sini, kita karasi ampun kita. Bukan bakal lahir kada kita karasi itu artinya nang mana anu yakin akan sudah ini banyak bubuhan nang hebat habis guru-guru nih ini nang bujur-bujur kan Nabi samaan nih bubuhan nang Wahabi ini gitu kayak model I-nya nang PE-nya mengikut Nabi Nabi aja kada pernah sembahyang kada bawa kopiah ini kada bawa kopiah ngumpat Nabi aja ramput dalam hati para kok kajalakan player sapi kamu hanya baru tahu. Nah itu perlu. Pokoknya jangan makanya menyekolahkan anak juga perlu kita seleksi dulu sekolahan itu. Apakah baba Wahabi atau baba Ahlus Sunnah? Ahlus Sunnah selamat. Orang ahli sunnah nih peng kada repot. Inya kada menggaduhi orang mana ada ahli sunnah menggaduhi orang. Hendak bertahlil ka orang hendak kada kah. Asa jangan inya diganggu di orang. Tahun dahulu 30 tahun nang liwat 40 tahun umurku sudah setahun lagi 50. Tahu banget dahulu. Raminya orang bertahlilan, raminya orang bahaulan, raminya orang berjikiran, raminya orang bersalawatan. Kada mengganggu. Tiap malam Jumat bakar anu perapen guru
Dupa bila Jumat lah pasti sudah sore Jumat membakar. Kan tidak mengganggunya. Imbas sudah 10 tahun 30 Wahabi datang kesana kemari masuk sampai ke Indonesia, sampai ke Samarinda. Dilarangnya orang berharum-haruman itu, dipadahkannya bid'ah, mengharu-haru orang. Ingat tuh nang bid'ah, ingat tuh nang luput. Di mana luputnya? Cobalah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ridallahi fi ridal walidain." Ridhonya Allah tergantung kepada ridhonya orang tua. Kalau orang tua biar hebat, namanya durhaka lawan orang tua, masuk surga banyak bau surga aja kada mencium. Itu orang tua. Sedangkan Nabi Muhammad ini tatuhannya orang tua. Abul arwah, bapaknya roh, wa abul alam, bapaknya alam semesta, Nabi Muhammad. Jadi kesimpulannya, kalau ini orang tua kita, ridho Allah terletak kepada orang tua, apalagi ridho Allah tergantung kepada ridhonya Rasulullah. Dalilnya, wala saufa yu'tika rabbuka fatardo. Nah, jadi kita berhimmat, kita memuliakan Nabi Muhammad. Jangan terpengaruh kita sedikit ini hafal Quran, hafiz internasional, hafiz ini bukan hafizoh penghafal Al-Quran. Bujur aja mulia orang hafal Quran itu ahlul jannah, ahlullah, ahlul Quran, ahlul keluarga Tuhan. Tetapi banyak orang di mana-mana orang menghafal Quran, tetapi lawan Nabi kada ingat. Buktinya sekolahan menghafal Quran, tetapi pahamannya Wahabi. Kada gampangan Wahabi menghina-hina Nabi Muhammad, dipadakannya Nabi Muhammad itu sama kayak kita, penghinaan sudah. Aku di Tuhan madakan kada. Di Tuhan, innaka la ala khuluqin azim. Ikam mau akhlak yang paling bagus, wahai kekasihku Muhammad. Tuhan aja memuji, laqad kana lakum fi Rasulillah. Tiba-tiba ada mereka sama, mana bisa sama? Kesana kamari hafal Quran, radionya Al-Quran, muntung kerimun Quran, tapi lihati bon Wahabi. Ingat Quran aja pian bubuhan di televisi itu nah. Inya nama hafal Quran tuh, Quran itu sembarangan diangkat kayak itu nah. Quran itu diandaknya kayak itu nah. Padahal menghafal Quran, memuliakan Quran, tapi Quran nah di bentengnya kayak itu aja. Ada di lantai diandaknya Quran. Kalau kita ini disuruh udah Nabi, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus untuk memperbaiki akhlak budi pekerti manusia. Budi pekerti akhlak lawan siapa? Lawan Nabi Muhammad, lawan Quran. Orang bahari dicium, dijunjung Quran itu karena berbakti kepada Quran tadi. Jangankan Quran di kita, bendera merah putih. Kalau orang mengibaratkannya tanggal 17 Agustus, ini nah pada setahun lagi, sebulan lagi 17 Agustus. Iyalah. Ini 17 kalau 17 sebulan lagi. Nah, membawa bendera, kayak itu kalau coba aku berdiri. Nah, orang bawa bendera, Habib Alfiah. Nah, membawa, iya kalau baatur, nah baatur. Padahal ini kain, ini bendera kain. Tapi kita muliakan bukan masalah kainnya, tetapi apa rahasia terkandung di kain itu, merah lawan putih. Makanya orang Indonesia kada boleh menghina bendera merah putih. Dimuliakan, digantung bendera itu sampai buruk. Tuh urut manggung bendera sampai buruk. Kata cabut lagi, berkibar terus, bepanas, berhujan, berburuk. Buahnya kan diingat dia mencabut. Nah, jangan berburuk diolah selawar cauncut, jangan. Coba kalau bendera merah putih gugur ke lantai sengaja, tembak orang PKI itu.
kita mesti memuliakan Indonesia itu. Tapi ternyata bendera itu bukan sembarang bendera, maknanya nang kita. Makanya imbah di andak, imbah dijalanakan, imbah itu digantung beraturan, dihormati pulang. Hormat kepada mulai presiden sampai anak buah presiden, sampai cucu presiden, sampai ubuhan kita menghormat kepada bendera nih, itu aja dihormatin. Batang harian menghormatin itu aja. Seharian suntuk mulai jam 8 sampai jam 12 ada nang siop. Kayak itu aja lah. Tak salah lah. Ada tak salah karena ada aturan negara kita. Nang penting kita kada menyembah bendera itu aja. Nang penting kita kada menyembah, kita menghormati bukan mata kita ke bendera, mata hati kita tembus itu melihat aku memandang di sini, ada di sini. Penglihatanku orang semangat juang bubuhan pahlawan, ada hari pahlawan maka terkenal di situ. Napa? Sudirman, Soeharto, Soekarno, Soehatta, Soalpi, macam-macam. Siapa lagi? Samuan, Cut Mutia, Cut Nyadin, Cut Keke, Cut Tare, keingatan itu. Melihat, nah itu pandangan kita. Maandak nah, ya Allah, kayak apa Quranul Karim? Mun bendera kita andak di atas, Quran lebih lagi. Bendera mulia, Quran lebih mulia lagi. Jadi Quran di atas, bendera di atas, Quran lebih di atas pada bendera lagi. Nah itu, jadi makanya Quran di atas. Ini berhikmat menghormati bendera. Memang disuruh Quran biasa. Bungul kah pintar itu? Bungul kada? Milad menghormati ulang tahun. Milad ada namakan Milad Muhammadiyah. Kubaris soal Muhammadiyah. Milad PKS. Milad apalagi tuh PKB. Milad Golkar. Milad semua milad ada. Iya kalau ulang tahun artinya itu bahasa Arab ulang tahun milad, mengingat-ingat sejarah karena didoakan pulang. Ya kalau berkumpul milad, ada kepala partai mati yang dihulu mati, berkumpulan kita doakan bersama semoga arwah kepala partai itu mendapat tempat yang layak di sisi Allah, kan gitu. Al-Fatihah ujarnya kan. Ya kalau kayak itu juga kita milad Sayyidina Muhammad, partai dimilati, partai di ulang tahun nih Nabi Muhammad kada di ulang tahun nih, kada diingat-ingat, dipadahkan syirik menghormati itu ngarannya Wahabi bungol. Masuk YouTube akun bungol, datang ke sini aku tendang tuh bang, aku tendang betul aku buka, ya kan. Ini otak berpikir sedikit, berpikir jangan orang yang salawatan dipadakan macam-macam. Nah, dihormati bendera, dihormati pulang Quran, dihormati ya kalau membawa Qurannya. Quran ada ulih, ada bagus, ada adab. Oh, jar, ini kan Quran yang dia no. Ini Quran ini kan nang di langit aja, nang di sini kan ini kan biasa aja. Mau nang itu kan baca aja orang di langit situ ya kalau datang di langit sana baca. Awak ada bengol kan baca langit di langit Quran itu ya kok. Di langit itu Qurannya kada kawan dibaca karena kada ada huruf, kada ada suara. Kalam Tuhan mengkadim itu tidak ada huruf, tidak ada suara. Nang bisa membaca itu adalah Sayyidina Muhammad. Itu aja. Kenapa jadi membaca Quran hendak ke atas langit situ pindah? Sombong. Nabi itu sama aja kayak kita. Kita langsung dengan Tuhan, janggutnya. Pina pak iyanya, nang kayak inya sampai lawan Tuhan. Sini, imbah kawin, ya mata lanjang juga aja. Nambah bungulan juga sama. Aku ini kan
Jadi amunnya kita memuliakan bendera, lebih lagi Quran. Mun kita memuliakan pahlawan, tanggal 10 November hari pahlawan, sedangkan pahlawannya sudah mati berkubur, ada di Kalibata di Jakarta, ada di Kusuma Bangsa, ada di mana-mana. Tetapi semangatnya yang ada mati. Dalam bahasa perjuangan, semangat juang. Semangat joang. Tulis itu joang. Semangat semangat 45-nya itu. Nang kita ingatkan tuh semangatnya itu. Maka latih bubuhan veteran, bubuhan nal tuh. Wah, Pak Kopiah Siden kan semangat juang, hendak mati Pak Kopiah tuh jadi masih anak. Daripada semangat juang, berarti saya mati no. Semangat juang. Nang kita nang hari pahlawan itu orang mengatakan semangat juang. Makanya ujar pemimpin upacara, marilah kita sama-sama mengheningkan sejenak, mengheningkan cipta kepada pahlawan yang telah mendahului kita. Hadirin dimohon berdiri. Jangan ada yang berokok, jangan ada yang main HP, jangan ada yang kutik-kutik HP, dan jangan ada yang bekantut, karena berbahaya itu. Waktu itu laluannya mengheningkan cipta, mulai tunduk pada taat menurut kepercayaan doa masing-masing. Nang Islam kayak ini doanya, nang Kristen kayak apa terserahnya, mendoakan pahlawannya masing-masing. Begitu ini anak ini ditengahkan musik, ada lagu deng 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 deng, jangan dong tong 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 tong, lagunya tuh ibu bapak guru potong bebek angsa masak ibu. Ini kenapa lagu mengheningkan cipta potong bebek luput banar itu imbah itu no. Ada yang menangis, ada yang gigi palsu keluar, membayangkan rasa ada pahlawan tuh di hadapan kita Bapak jam tuh nah. Ya Allah, ampuni dosa mereka, tanpa mereka ya Allah kami kada merdeka. Kalau itu manusia biasa, tapi kan ada berbudi dengan bangsa, termasuk luar biasa. Itu namanya pahlawan tanpa biasa. Kayak apa dengan penghulu pahlawan Habibuna wa Syafi'una Muhammad? Kenapa kita kada menghiningkan cipta dua Nabi? Lang tanpa Rasulullah kita kada ada alam semesta, tanpa Nabi kita kada ada Tuhan. Lebih-lebih lagi kita. Nah, cara kita mengheningkan cipta ya asraqal. Oh, ya keberdirian ya Nabi salam alaika ya. Itu mengheningkan kita. Bapak jemata jangan bergayaan. Ini untuk asraqal HP dikutik nah. Kada kau masa kali meninggalkan HP. Nah, kayak hukum wajib kayaknya matikan dulu HP. Orang asrakalnya pakai I love you. Di mana kamu yang? Orang mah ya Nabi salam alaik. Di mana kamu yang? Dikiriminya SMS membunyi ketawa. Jadi kalau nah itu pon. Nah, Rasulullah kada hadir kalau hati kita kada menghadirkan Nabi Muhammad. Maka hendak hadir Rasulullah, kita tajamkan, kita pajamkan mata, kita rasakan yang ada di awak kita lain kita, tetapi hadrat Sayyiduna Muhammad. Wah, ini nang kita berselawat no, asik selawat no. Hanya kalau nah, itu diantaranya orang memuliakan Nabi. Jadi kalau ada hari pahlawan kita muliakan. Ada lagi yang hebat daripada pahlawan yang ada saat dunia ini, yaitu Sayyiduna Muhammad. Makanya orang kalau kada, makanya berberkat banget hidup kalau ada majlis selawat dimanapun kita datangi, itu majlis berberkat, majlis selawat kepada Nabi. Jangan kita mengumpati bubuhan nang Wahabi ini itu kada tahu di bahasa nih itu nang bujur-bujur itu jauh bahasa Banjar kasarnya, kurang ajar lawan Nabi Muhammad. Biar pian sembahyang 1000 rakaat sembahyang, biar hafal Quran, biar dahinya kada lagi jaku anu bacatik rongkang di sini, janggutnya panjang rongkang, mbak itu pulang hebat benar. Tapi lawan Nabi kada kekaruan, memudahkan biasa, bukan haba'an mansura. Di hadapan Tuhan kada ada harganya.
kada ada artinya sama sekali. Kenapa? Karena menghina Nabi. Jadi kita ini amal kita diterima atau kita ini selamat atau keadaannya di akhirat tergantung kayak apa perhatian kita lawan Nabi Muhammad. Tergantung perhatian kita dua Nabi. Mun di hati kita ini lawan Nabi biasa-biasa dicueki Tuhan. Makanya ujar guru sekumpul. Allah Ta'ala kadang memandang jasad si hamba itu. Nya kadang memandang jasad Tuhan tuh nang baik kah hanya nang kadakah. Kadang memandang jasadnya, kadang memandang amalnya. Nang dipandang Tuhan hatinya. Hati nang mana? Hati nang senantiasa inya maandak awan kakasih Allah, yaitu Sayyiduna Muhammad. Gara-gara maandak ngaran Nabi Muhammad, maka dipandang oleh Allah pandangan rahmat. Nah, illa man atallaha biqalbin salim. Lalu kita beribadah karena ada pandangan Nabi Muhammad di dalam hati kita. Makanya gue andak ngaran Nabi Muhammad di hati. Andak ngaran wali di hati kita, karena wali itu mengandung sir Nabi Muhammad. Kita membayangkan guru sekumpul ada di hati kita, alhamdulillah, berarti ada Rasulullah itu. Bila ada Rasulullah, ada Allah Subhanahu. Itu aja amalannya. Kadang-kadang maka berhati-hatilah kita. Penubuhan nang Wahabi macam-macam, ada nang pada ketujuh sahabat macam-macam. Pokoknya kita umpat ahlus sunnah wal. Nah, insya Allah kita berbarakah barataan. Ini sekadar daripada pembukaan malam ini. Mudah-mudahan kita semuaan mati dalam keadaan husnul khotimah, di dalam i'tiqad ahlus sunnah wa jamaah, dan qabul segala hajat kita. Doakan ulun mudahan sehat juga barataan lah. Ini awak ini pindah ke tepi nyaman bang, pindah perlu sedikit. Tapi kada bapak amun masuk ke lampu sehat aja. Karena bini bisa mengobati. Nah, itu bini bisa mengobatinya. Itu cocok. Nah ya kan. Itu aja disampaikan. Mudahan selamat dunia wal akhirah. Jadi paro betul. Jadi apa ngarannya itu, pian waktu pemaulidan dipasang aja niat apa aja hendak dikabul. Karena doa diantaranya kabul doa kita kalau orang lebih 40. Ini kan lebih 40 orangnya ada di antara lebih cepat dikabulkan Tuhan. Man bebuan Wahabi kada percaya juga hadis ini guru. Nah 40 itu percaya juga. Setiap 40 Allah Ta'ala tuh mencepatkan, apalagi mau lebih ini kabul tuh. Makanya kita berdoa habis-habisan berdoa nang ianya doa, ya Allah jangan kau pisahkan kami dengan kekasihmu Nabi Muhammad sampai ke dalam surga. Kita mau surga amun sorangan rasanya kada pantas juga mun kada kita Nabi membawai keluarga sidin, sahabat sidin, orang-orang ta'aluk kita umpat di sini barakah tengaranya. Maunya kita ke surga sorangan ke dana juga, jangan ke surga tulak haji aja kada bakawal sorangan di pesawat. Sorangan ya. Sorangan di pesawat, sorangan BP, sorangan di pesawat. Kada nyaman juga atau berdua pilot aja. Berduaan dan ungutan. Sakit juga. Dia pilot kita guring. Apa jadinya kita? Paksa bakayuh nah, mau pengayuh pesawat. Sampai ke Makkah pulang. Kada itu kan ini wadahnya kayak apa kira-kira? Ada kawa sampai ke Makkah. Kada nama dahakan. Di mana komandonya? Bingung kita. Akhirnya orangnya tawaf di Ka'bah, inya tawaf di Arafah. Nya kada tahu. Apalagi di negeri akhirat. Mun kada dalam tukang bawa gaitnya kadada, maka perlu kita besi guru itu apa gasan komando kita menghadapakan lawan Nabi. Jadi kita masuk ke hadrat guru kena menyampaikan kepada Nabi.
Nabi yang menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu. Bila sudah mentok ke Nabi sampai ke Allah. Bilanya orang tuh kada sampai ke Nabi, biar kayak apa aja inya kada sampai do Allah. Hanya ujarang bahari Fata Morgana atau pandangan belaka. Jadi kita umpat ini Nabi Muhammad mencari guru, cari guru nang guru sampai ke Nabi. Jangan mencari guru nang kada sampai lawan Nabi. Mencari guru sampai lawan Nabi selamat. Bila guru kada sampai lawan Nabi berbahaya. Kada mau sampai kepada Allah. Makanya tasawuf itu terbagi 3 panah itu. Pertama panah syekh, panah lawan guru. Yang kedua panah lawan Nabi, baru orang itu panah dengan Allah. Kada kawa langsung inya panah kepada Allah, mesti melewati jenjang yang 3. Inya menghancurkan dirinya kepada gurunya. Gurunya membawa kepada Rasulullah, maka hancurlah si murid ini dengan guru tadi mengantarkan ke panah pin Nabi. Dari Nabi ini sudah sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jemaah Jumat yang berbahagia. Nah itu kada mau kada kayak itu punya langsung kepada Allah, tinggal Nabi. Ulun dibawai oleh kita nih, dibawa orang menghadap gubernur. Kira-kira kita meninggalkan lawan tukang ajudan nih, kada kalau kita umpat ajudan. Itu sampai batakon bilang, ajudan aku ini sampai kayak apa lawan pian aja, kecuali ajudan menyuruh uja ajudan ikam langsung aja ke sana, sudah ku penderakan. Nah ini sudah kupan ini kada ajudan ditinggal ya sampai dan sana ikam. Nah imanya beja, nah sarik sampai sarik ban si ajudan kene ikam kada ku tolongin lagi jar, akibat durhaka lawan jasa orang, lawan Nabi, lawan Tuhan langsung. Nabi kan, Tuhan nama Nabi kan penyarikan, tapi Tuhan nang sarik. Ya Tuhan, kenapa ikam jadi mano kakasihku kamu tinggalkan? Maka terjadi di hari kiamat karena ada 4 macam nang datang kepada Allah, nang langsung masuk ke bigiri hisab. 4 macam nang bigiri hisab. Pertama orang nang haji mabrur bipai. Haji mabrur langsung masuk surga. Al hajjul mabrur laisa lahu jazaun illa jannah. Orang haji mabrur itu balasannya surga. Maka yang kedua, orang yang mati syahid perang di jalan Allah. Yang ketiga adalah orang yang pemurah. Nah, orang pemurah nih pian membantu majelis taklim, membantu majelis masjid macam-macam, membantu anak yatim, membantu janda-janda, apalagi dikawininya. Nah, itu pian bigeri hisab juga. Nang keempat orang alim nama amalkan ilmunya, nang masuk ke hadrat Nabi, nang itu bigeri hisab. Maka yang berempat ini datang di pintu surga. Begitu merapas di pintu surga, cap sampai ke surga. Ujar diutus Tuhan malaikat, hei malaikat, ikam urusi nang berempat tuh kenapa jadi berada di muka pintu surga. Lalu malaikat tuh bertanya, ujar malaikat Ridwan, siapa kamu? What's your name? My name Alfi. Wah, Alfi kali gampang. Thank you. Siapa namamu? Namaku Muhammad umpama. Kamu kenapa jadi bisa ke sini? Kok tidak tunggu-tunggu orang kamu langsung meluncur ke sini? Ini bahasa malaikat kan bahasa Indonesia tak anu juga malaikat. Ujar malaikat kenapa kamu jadi song-song ke sini? Jadi ujar si nang haji mabrur, saya ini karena beramal haji saya diterima mabrur, maka orang mabrur masuk surga bigiri hisab. Makanya aku song-song mendatangi pintu surga ini. Ujar malaikat, ikam tahu datang di mana orang haji mabrur itu masuk surga bigiri hisab? Datang di guru, ulama ya. Mana ulamanya gurunya? Di belakang. Mundur ikam di malaikat. Beadab ikam urang nomadahakan ikam tinggal lah. Sana ada. Memperapuket tahi-tahi. Lain muha lagi, tahi-tahinya pucat. Pucat tahi-tahi. Memperapas muka. Ah itu.
pucat katahe-tahe digertak malaikat kaundur kadalawas datang lagi orang nang fisabilillah namanya syahid. Dia malaikat kenapa pindah rami sorangan apa bilang aku ini mau surga amalnya apa aku dulu dibunuh orang di jalan Allah waktu bakalahi orang kafir membunuh aku begitu aku mati surga karena orang mati saya itu masuk surga begini ujar sih ikan bilang di mana tahu guru ulama mana gurunya masih di belakangnya ya Allah guru ikan tinggalkan lah Mbah Sugi kayaknya perguruan ini mundur aja mundur kata mundur Phuket pulang ke tahi-tahi sekong tak kumpul sudah orang haji mabur lawan bisa syahid suhada tak kumpul ada tak kumpul di ujung situ nah. Datang pulang orang alim uja orang alim datang ke situ. Nah ini hebatnya orang alim dia datang ke situ uja orang alim ditakutnya malaikat kenapa aku ini orang alim mengamalkan ilmu bahari lalu orang mengamalkan ilmu mati syahid anu pengaran tuh bikin hisab iya jam malaikat bujureh tapi aku mau kayak itu jam malaikat masuk kayak sudah ke surga ya kamu ada aja aku ini bahari sekolah juga asalnya bungol juga orang alim cuma kan diongkosi karena diongkosi orang sugih lalu aku ini jadi tahu nih orang sugih menyekolahkan mana orangnya tuh di belakang biar aja aku ini berdudi nang menyekolahkan aku tuh ya nang dermawan tuh ya nang membangun masjid nang membangun sekolahan nang menolongi mustaklim nang itu aja orang alim masuk surga badahulu aku kasabab inya sebab amun inya kadang hadir di sini macam-macam kekurangan sidin melengkapi ya kan maka nang itu aja badahulu masuk surga kan orang alim dengan ilmu dia mau ada maunya nang kada nafsu jadi itu aja jadi orang alim kiau orang sugih uja orang sugih biar aja genjar nak itu aja tapi uja anu kada kawajo uja orang alim orang sugih hebat juga uja orang sugih anu juga biar kayak apa sidin nyomber tahulun jar jadi berdua hesan orang alim juga orang sugih mengiring di belakang hon jadi orang sugih ini perlu juga nang sugih nang tuh muhanam masuk surga baparak lawan orang nang menghidupkan agama Allah Ta'ala supaya hakikatnya bapak Nabi artinya kesimpulannya mendukung perjuangan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu kan ya sembarangan langsung ke surga bang kayak surga tuh rumah seorang kalau pengen disarikin malaikat nyale ya lah nah jadi 4 macam itu kan begini mudahan kita seberataan tak kurung orang nang bigiri hisab berataan itu mudah-mudahan lah itu jadi sampaikan punya ampun maaf mau ada kesalahan pun maaf sekali lagi mudah-mudahan kita selamat dunia akhirah dan mudah-mudahan kita seberataan terkumpul wan nabi dunia wal akhirah wallahu a'lam bishawab min tahal min ridha akhir kalam al-fatihah bismillahirrahmanirrahim wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim alaihim waladdallin La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Khairul khalqi indallah Sahibul izzi wal jah Khatamu Rasulullah La ilaha illallah
محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إلا الله. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم اقض حاجتنا وحاجة المسلمين. لا تفرق بيننا وبين حبيبنا لا تفرق بيننا وبين حبيبنا محمد في الدنيا وفي سماء برزخ في القيامة برحمتك يا مرحم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. طهر قلوبنا من كل وصف يباعد مبشر محبتك وامتنا على السنة والجماعة والشوق الى لقائك يا ارحم الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.